Kyambo tekeno mpangizame sinazivuva ngendinga kikongo yebana kabazevuva ndinga kikongo kyambo tekeno uno mono wa mwaneno mono wa pangeno mono wa ndekeno mono wa nkundieno ngizididiaka mpasivo ya lusongesa diakelekwa pasivo ya longa weivovelwanga mna kikongo venelekwa vovelwanga muna kikongo yao ikulusongesa vo wei ivovelwanga muna kikongo tuantikidi yo madezo kikeo kitibosilo mona o mama mibokelelwanga vo madezo o mama madezo mama muna kikongo madezo o mama luta mona bokelelwanga vo madezo mama muna kikongo tuvyokele luta mona olwalu loso kwanikaka muna kikongo lubokelelwanga loso luta mona loso lubokelelwanga loso zero keti luta toma mona loso na kikongo loso vyokele mungwa owawu bokelelwanga vo mungwa na kikongo mungwa ibokelelwanga vo sukadi sukadi ovo ntsuikidi sukadi ovo ntsuikidi yani mmosi kwanikako ndwayo sukadi ovo ntsuikidi lutato mamona ntsuikidi yayi ovo sukadi didi bokelelwanga vo mbolo vo dimpha yandi ndwayo vo wilu vo muntu uta kuvovesa vo untsumbile mbolo yani ndwayo dimpha ovo mbolo vo dimosi dina dimpha vo makumini vo mamole vo mayingi mampa omama ovo mbolo ezazi kidyaka ekyaki kibokelelwanga vo kinkhutu ekyaki kinkhutu kyavuata ekyaki kibokelelwanga vo kinkhutu ikyawu kyaki kinkhutu kyavuata ekyaki dibokelelwanga vo dipapa edyadi dipapa edyadi dibokelelwanga vo dipapa ewu owawu ngitasimba vo bebokelelwanga vo ntu iubokelelwanga owawu ntu owawu ezazi mvuete ezazi zibokelelwanga vo ntsuki ezazi ntsuki ntsuki omama meso ibokelelwanga meso owawu nzunu ndamu zankaka bebokelelanga vo mbombo mbombo voka mbombo kovo nzunu owawu nwa kidyaka ekyaki befu vo bobo vo befu ekyaki ikibokelelwanga ekelelanga meno omama mebokelelwanga olwalu lubini olwalu lubini
ni. Omama mebokelelwa nga moko, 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 omama, moko, moko. Emyami lembo, lembo. Ediadi bokelela nga nzala ovo zala. Vomuntu ovo vele vo nzale zazi ovo zala. Ikiaki kibokelela nga vo nzala ovo zala. Idina vo wunu ngisi dimpasivo ya songesa kwa eno mpangizame lu kunsonekena nga vo ya lulonge kikongo. Omamu mambu ma fioti ntete mangita kulu vove sampasivo luazaya wei uvove luanga omambu ovo elekwa muna kikongo. Idina vo lulongo kanga fioti landa nga keke mambu mfova nga mamu video vo njola unaya ya longoka bosi okala longoka umambu ma fioti. Idina vo nzambi kakala eno lutoma sala yoyo.